بسم الله الرحمن الرحيم. On va continuer sur les ateliers événementiels en utilisant le langage C# et le framework WinForm. Donc, on va créer maintenant un atelier de gestion de formateurs, application, petite application simple pour tester la Data Grid View. Donc, on avait déjà vu la dernière vidéo un exemple de List View plus Data Grid View. Maintenant, on va travailler avec seulement la Data Grid View. Donc, غالبا, on va utiliser les Data Grid View dans nos ateliers prochains. Très bien. Donc, pour faire vite, tout d'abord, on va aussi, bien sûr, tester ce qu'on appelle un menu strip. Donc, comment créer un petit menu. Donc, rapidement. Donc, tout d'abord, je vais tester l'application pour voir donc, ce que nous allons faire maintenant, إن شاء الله. Donc, on attend l'exécution. Donc, on attend l'exécution de l'application. Très bien. Donc, هنا donc أول حاجة un formateur, bien sûr, عنده un code. هنا لاحظتوا le code راه هاد le text box, il est gris, grisé. يعني il est en lecture seule. Donc je peux sélectionner, لاحظتوا, mais je peux pas écrire. Donc je peux seulement copier si je veux. Donc هنا هاد le code غيكون تيتانكريمونطا automatiquement كيما كنا شفنا في C#. عنده le nom, le prénom, le salaire brut وعنده واحد le taux IGR. Donc par défaut, donc le taux ديال l'IGR par 0,32 ولا 0,47. Vous pouvez modifier, donc هذه درناها ماشي read only, تقدروا تكتبوا فيها راه بغيتو un autre taux. كاين le bouton ajouter, supprimer, modifier pour ajouter dans la data grid view, et aussi عندنا هنا واحد le bouton rechercher par code. Donc je peux rechercher هنا ونسيليكسيوني le code اللي بغيت وتموديفيا في ال data grid view. وعندي هنا تيتكالكولا ال salaire net هاد على حساب ال salaire brut ولا حساب le taux IGR تيتافيشا automatiquement. هاد le text box, il est en lecture seule لان ال salaire net خصو يكون calculable. وعاد عندي واحد ال bouton هنا trier, trier par nom. يعني supposons بغيت هاد la data grid view نترييها par nom. Donc très bien. Donc هنا اول حاجه نتيستي, par exemple je vais ajouter احمد محمد, salaire brut, je sais pas, par exemple 7000 dirhams, le taux de l'IGR, par exemple 32. Je vais cliquer sur ajouter. Donc remarquez, bien sûr là vous remarquez une chose, Data Grid View راه فيها les noms ديال les colonnes, donc code, nom, prénom, salaire brut, ainsi de suite. Donc je vais ajouter. Donc comme vous voyez, donc les champs ont été vidés. هنا Data Grid View, on a ajouté une ligne. هنا bien sûr le code, il a été généré par défaut وتاجوتا ليا في هاد combo box de recherche اللي تتريشيرشي ليا par code. لاحظوا si je sélectionne هادي اش غيوقع؟ Donc غتريشيرشي ليا هاد l'élément غتعطيني les informations ديالو. Je peux le supprimer, sélectionner un élément, par exemple, à supprimer. Je peux cliquer sur supprimer pour normalement le supprimer. Donc, on a supprimé qui fait un petit problème. Donc, je vais voir donc, le problème. علاش الشباب il faut toujours faire ce qu'on appelle la gestion des exceptions, try catch, باش ما تبقاش بلونطا لكم l'application ديالكم. Donc ديما اي code درتوه خصكم ديروا try catch. Donc غادي نجريو هاد l'exception من بعد وغنشوفوا المشكل اللي درنا، لان قلت لكم هذا c'est un petit exemple. باقي غيكونوا فيه des trucs اللي تقدروا تاجوتيهم. Par exemple, supposons هنا ناجوتي كنا احمد محمد, donc 7000 dirhams, donc ajouter. Très bien. Donc ajouter un autre, par exemple Brahim Kamel, je sais pas. Très bien. Donc ajouter. Donc هنا تيتاجوتاو, bien sûr لاحظتوا code par défaut تاجوتا ماشي واحد جوج automatiquement, mais درنا ليه واحد le nombre كبير. غنوريكم علاش كيفاش درنا ليه باش ما نديروش غير 1 2 هاد ال code automatiquement تجينيرا 1 2. Donc هنا si je sélectionne ici, très bien, تموديفيا لي هاد les informations. Si je sélectionne ici, مزيان تموديفياو لي على حساب les informations ديال le code اللي سيليكسيونيت. Très bien. Donc si je clique ici, regardez, si je clique ici par exemple, تموديفيو لي هاد les informations, يعني ندير واحد l'événement هنا في ال data grid view حتى هو. Très bien. Donc comme vous voyez, هنا كاين un problème, كاين une erreur, le calcul ديال ال salaire net. Donc راه لاحظتوا ال salaire net تكالكولا d'une manière erronée. Donc نعاود اجوتي شي واحد اخر, par exemple كريم. Donc هاد le stagiaire اللي صايب هاد l'application صراحه خلى فيها اللي جاوب على هاد l'atelier خلى فيه quelques erreurs. غنحاولوا حنا نقادو quelques erreurs. Donc par exemple هنا في ال salaire net ajouté كاين فيه un problème. Donc si je sélectionne ici, très bien. كاين trier, normalement si je veux trier par nom, donc je clique sur trier, راه لاحظتوها trier par nom. كاين هنا لاحظتوا try catch خصنا نقادوها. Donc هنا je vais voir un peu le code ونحاولوا نقادو فيه le code راه بان des erreurs. Donc اول حاجه الشباب اللي غديروا, bien sûr يكون عندكم formulaire, donc غتسميوه gestion de formateur par exemple. مزيان. Donc اول حاجه غنكريي واحد ال menu. Donc نسيت ما وريتوش لكم في l'exécution. Donc هو هذا. Donc menu راه بغيت par exemple supposons j'ai rempli هاد data grid view وبغيت importer ولا نكسبورتي les données, نكسبورتيهم في واحد ال fichier ولا نامبورتي من واحد ال fichier ونعمر data grid view. Donc يا importer, par exemple si je clique sur importer, وغيعطيني نعزل le fichier, par exemple test ولا formateur par exemple ici. Donc déjà هنا كاين واحد ال fichier formateur, donc غندير open. Normalement, comme vous voyez, داك ال fichier جاب لنا les données منه وعمر لينا les champs ديالنا. Donc هادي importer. وتقدر العكس دير exporter وتسمي شي fichier, par exemple تسمي, je sais pas, formateur 2 وتاكسبورتي فيه les données اللي كاينين في ال data grid view ديالك. Donc اكسبورتينا vers les fichiers غتلقاو راه مشينا لل dossier, راكم عارفين ال dossier bin debug اللي فيه le fichier va être créé automatiquement. غتلقاو فيه هذاك le fichier formateur 2 تكريا avec les champs. Donc وكاينه bien sûr fermer, normalement quitter هادي راكم تتعرفوا ديروها غديروا فيها this.close. Très bien. غادي نحاولوا نشوفوا le code. اول حاجه قلنا هي comment ajouter هاد le menu. Donc هاد المنيو راه كاين ce qu'on appelle ici un menu strip. Donc غتقلبوا على contrôle menu strip ها هو. Donc vous allez le glisser. ها هو تيتكراي لكم الشباب un menu. هنا تكتبوا par exemple, je sais pas, باغي ندير fichier غتكتبوا fichier. لاحظتوا هنا بغيتو تكتبوا par exemple تكليكيو هنا, je sais pas, importer. تقدروا ديروا فيها واحد sous-fichier هي, par exemple importer يقدروا يكونوا فيها plusieurs. انا غندير importer, exporter par exemple, quitter ولا fermer. Vous avez compris. Donc, elle est facile. Donc, comment créer donc هنايا واحد ال menu strip. Donc هذه اول حاجه. من بعد ما تكريو ال menu strip, vous allez créer les différents contrôles. Les différents contrôles الشباب تعرفوا تكريوهم بسهوله. Donc عندنا les labels, code, nom, prénom, salaire brut, taux IGR. Bien sûr هنا text box هذا كما قلنا غديروه read only égal true. راه لاحظتوا read only égal true. عندي les text box, nom, prénom, salaire brut. عندي le taux IGR هذا c'est un combo box لاحظتوا سميتها texte TIGR. تقدروا تسميوها تخليوها سميتها combo box ماشي مشكل. غير دابا هاد السميه اللي كاينه هنا في ال name مهمه حيت هي اللي تنستعملو في الكود. بحال دابا سميتها هنا. Le stagiaire سماها texte par exemple tiret TIGR، خاصك في الكود تخدم بهاد السميه. خليتها سميتها combo box 1، في الكود تخدم combo box 1 quand tu veux se référer لهاد ال contrôle. هذه bien sûr une deuxième combo box pour rechercher، سميناها par exemple texte txt rechercher. Bien sûr درنا وسط واحد ال group box سميناه rechercher par code، donc rechercher. Très bien. Bien sûr هاد ال combo box TIGR تقدروا نكتبوا فيها حتى هي، ماشي مشكل. هنا كاين عندنا واحد ال text box هنا ديال ال salaire net. هاد ال text box هي راه لاحظتوا الشباب درناها read only égale true، لان هاد ال salaire net غيكون calculable. وكاين les boutons ajouter، supprimer، modifier، trier par nom. غنحاولوا نشوفوا هاد الكود اللي كاين هنا راك واش فيه des erreurs، وانتم راه يبان لكم d'autres erreurs، pouvez les régler à la maison ان شاء الله. Donc on va commencer اول حاجه par exemple par le code. اول حاجه on va créer bien sûr la classe. Donc vous allez créer une nouvelle, ajouter une nouvelle classe غتسميوها formateur، لان دابا غنحاولوا نخدموا قلنا باش ب l'orienté objet، les classes en parallèle ال graphique. Donc غنكريو بحال dernier exercice اللي درنا، كنا خدمنا ب la classe je crois stagiaire. Donc هنا عندي classe formateur غتعطيها واحد ال compteur statique. علاش هاد ال compteur statique؟ لان باش يعاوننا هاد الكود غيكون incrémenté قلنا automatiquement. Donc compteur هنا لاحظتوا عطيتو في الاول، علاش قلنا ما بغيناش نبداو من zéro؟ Donc عطيتو واحد ال valeur par défaut، par exemple درت datetime.today.year هي شحال؟ هي 2021، ضربتها في 100، donc باش هي 21000، باش من بعد ملي ندير لها plus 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 غنبداو من 21000، 21001، 21002، باش الكود ما يبداش من واحد جوج. Donc هذه غير astuce، تقدروا تخليوها zéro كيما مولفين نديرو، غتبداو الكود غادي يبدا واحد جوج ثلاثة ainsi de suite. Donc هذا غير astuce si vous voulez le faire باش ما تبداوش من واحد. Donc ال code bien sûr مع ال propriété ديالو، le nom مع ال propriété ديالو. نكبر شويه يعود لكم ما يبانش لكم مزيان. Donc le prénom مع ال propriété ديالو. Bien sûr قلنا ما تنكتبوش l'accessibilité هنا، la visibilité par défaut تتكون هي private، خصكم ديروا la propriété. Les propriétés لاحظتوا درنا لهم tiret ديال ال huit هنا، بحال ديروا هادو، ce sont des normes de nomination. ملي غتمشيو ان شاء الله للشركه mode professionnel، كلها في الشركه كيفاش تخدم، كيفاش تخدم ب les tirets، كاين اللي غديروا par exemple ال majuscule هنا، je sais pas، comme vous voulez. هنا les tirets هنا باش مزيانين تتكون تتبان visible، la visibilité ملي تكون خدام بالكود تيبانوا لك les tirets من البعيد. Donc salaire brut bien sûr double ولا float ماشي مشكل، donc propriété ديالو. Donc bien sûr le taux IGR، donc propriété ديالو. Constructeur هادشي تعرفوه الشباب. Par défaut incrémenter قلنا ال compteur وال code غيكون auto incrémente. Donc غنديرو compteur، code reçoit compteur، هادي راكم عارفينها. Le constructeur ديال la classe formateur bien sûr فيه les champs كاملين، nom، prénom، salaire brut، وفيه le taux IGR، ولكن bien sûr ما فيش le code، لان الكود ما ديروش في البارامتر اللي incrémenta قلنا automatiquement. Vous allez incrémenter le compteur، ال code reçoit compteur، nom égal n، prénom. هادشي تعرفوا ديروه الشباب. دابا غنحاولوا نكالكوليو ال salaire net، لان كاين ال salaire brut وال salaire net. Donc ال salaire net هادشي درناه الشباب. باش نديرو donc ال salaire net غنديرو SN égal salaire brut multiplié fois 1 moins le taux IGR. Donc خصك تنقص منه ال salaire brut، تنقص منه الضريبه اللي تتخلص باش تلقى ال salaire ديالك، ال salaire net، وتروتورني ال salaire net، لان هاد ال fonction درتها تتروتورني ليا ال salaire net. تقدروا ديروها نيشان الشباب، ديروا directement return بلا ما ديروا هاد ال variable انا درتها en commentaire هنا. Très bien، هذه هي la classe formateur. Donc هاد la classe مهمه لان قلنا هاد l'application غنحاولوا ننظموها، نخدموا بها ب l'orienté objet، نخدموا بهاد les classes. Donc غنمشي دابا لل code، donc afficher le code، view code. Donc اول حاجه غادي نديروها الشباب هي غادي نكريي une liste ديال les formateurs. Donc في ال form ديالي لاحظتوا، donc liste formateur L égale new liste formateur. ما تنساوش bien sûr تخدموا ب System.Collections.Generics using، وغنخدموا ب les fichiers تا هما sauvegardés، يعني ما تنساوش System.IO. Très bien. Donc هنا كاين plusieurs méthodes الشباب باش تصايبوا هذا ال code. Donc pardon. Donc par exemple تقدروا تخدموا ب les fonctions، تقدروا تخدموا نيشان في les événements، تكتبوا الكود ديالكم بحال كيما مولفين نديرو، تنكتبوا ال code directement في les événements. Donc هاد le stagiaire، هاد la méthode اللي دار صراحة مزيانه. Donc هنا il a voulu organiser les choses، donc هنا دار des fonctions، وهاد les fonctions غيعيط عليهم في les événements ديالو، في les fonctions ديال les événements. Par exemple قال ندير واحد la fonction، حيت بعض المرات هادي pour la réutilisabilité du code، لان كما قلنا la fonction تتسهل عليكم اعاده استعمال الكود. بحال دابا كل مرة نبدا نكتب خمسة السطور ديال vider les champs، غندير واحد la fonction vider، وفين ما نحتاج في الكود ديالي من بعد ن vider les champs غنعيط على la fonction vider. هادي meilleure donc pour l'organisation de code. Donc vider راه تت vider les champs كاملين. الشباب راكم عارفينها، les champs على حسب كل اسم بغيتو تخليو. كما قلت لكم les champs الاسماء ديالهم par défaut text box 1، text box 2، ولا pardon text box 3، هادي je crois combo box، لا text box pardon. شنو نسينا هنا؟ Vider، vider خصنا نديرو فيه واحد القضية مزيانه، نديرو حتى ال combo box، donc je crois سميتها text box rechercher، حتى هي نرجعها ن vider ها، normalement حتى هي خصها ت vida. Donc text box rechercher ماشي ن vider وها، donc نرجعوها غير نديرو point selected index، donc selected index ديالها نعطيوها -1. Donc هادي مزيانه، نسى ما دارهاش الدري. باش هي شنو هي اللي دير؟ بحال تنقول ليه ال combo box هادي ما يكون م sélectionné فيها حتى élément، تتولي vide، ما تن sélectionne، ولكن ما تت vider هاش، هي راه فيها les informations غير ماشي sélectionné، تكون هاد l'élément sélectionné ما كاينش. Très bien، la fonction vider مزيانه، غنحتاجوها من بعد في الكود. كاينه fonction remplir حتى هي. Donc شنو هي la fonction remplir؟ غنحتاجوها حتى هي، la fonction مزيانه باش ننظموا الكود ديالنا. Donc تنعطي واحد la position، تتمشي لهاديك la liste ديالي L اللي créer ت الفوق، قلنا هاد la liste ديال ال formateur، واش تدير؟ Donc هذيك على حسب la position اللي عطيتها تتعمر ليا les champs كاملين. Donc تدير L de position point code point to string، تحطو في ال text box ديال ال code، le nom تا هو هذيك la case اللي عاطيها، la case اللي باغي نحط غنحطها في le nom، text box nom، text box prénom، salaire brut تا هو، ما تنساوش ديرو point to string. Très bien، نفس حاجة بالنسبة le taux TGR، ونفس حاجة بالنسبة لل salaire، ما تنساوش ال salaire net. Donc ال salaire net تا هو خصها تعمرو. Donc غنعيطوا على la fonction salaire net اللي déjà دايرين في la classe formateur، donc L de pos point salaire net point to string. و bien sûr حتى ال combo box غنديرو texte recherche ديال combo box point selected index، غنديرو ليها هي pos. Donc هاد la fonction غنستعملوها في les événements بحال l'événement rechercher. ملي غنبغي par exemple في ال combo box rechercher هنايا واحد ن cliquer على واحد le code، خص هادشي كامل يت modifier على حساب هذاك le code sélectionné. حنا غادي نشوفها في الكود من بعد، غنعيطوا على هاد la fonction remplir. Donc هاد الطريقة الشباب باش تخدموا ب les fonctions ماشي ضروريه، ولكن هي احسن في l'organisation. غتلاحظوا بعض المرات غنبداو نخدموا بها في les solutions ديالنا، بعض المرات ما نخدموش بهم، بعض المرات غنكتبوا نيشان هاد le code وسط من les événements directement، ولكن غتكون فيها la redondance. كل مرة فيما نبغيو par exemple نعمروا هاد les champs كاملين غير خصني نكتب هادشي كامل، ماشي نعيط غير على la fonction remplir ونعطيها la position. Très bien، كاينه fonction تاهي mise à jour. Donc هاد la fonction mise à jour علاش درناها؟ تتحاول دير ليا ال mise à jour ديال ال data grid view وديال ال combo box ديال rechercher. Donc اول حاجة تنديروا لهم clear les items وال rows، تن vider و ال data grid view وتنعاودوا نعمروا هذيك ال data grid view point rows وال combo box point items point add، تنعاودوا نعمروهم باش ب les informations كاملين ديالنا. Bien sûr ال data grid view غنعمروها بال nom، بال code وال nom، prénom، salaire، ainsi de suite. بالنسبة لل combo box غادي تكون فيها غير الكود، حيت ال combo box الشباب في l'exécution راه لاحظتوا هاد ال combo box راه غير ديال الكود، خصنا نعمروها غير بال code. Donc bien sûr تنديرو combo box point items point add ونديرو ليها غير f point code point to string. Donc راه لاحظتي، donc for each تنعمرو، راه لاحظتوا ال data grid view وال combo box نعمروهم من هذيك la liste L. Donc هذه fonction mise à jour حتى غنحتاجوها، تبعوا معنا. Donc هذه الشباب الطريقة راه ماشي ضروريه، كاينه طريقه اخرى نقدروا نديروها من بعد في l'atelier الثاني، هي ما نخدموش بهاد les fonctions، نبقاو directement من بعد في les événements نعمرو directement ال code. Très bien. دابا عاد ندوزو الشباب les événements ديالنا. منين نظمنا الخدمه ديالنا، درنا les fonctions, donc remplir qui permet de remplir هاد les champs en utilisant واحد la position, و vider, la fonction vider qui permet de vider les champs, ainsi de suite, و la fonction mise à jour qui permet de remplir هاد la data grid view كامله بالسطوره، ب les lignes، وهاد ال combo box ب les codes, en se basant sur هذيك la liste L ديال les formateurs اللي مكريين. الحمد لله، شكرا. Donc غنبداو دابا. Supposons باغي ندير ajouter. نبداو بسم الله. Donc le bouton ajouter. Donc شنو غادي نديرو؟ اول حاجه، باش ناجوتيو خصك تيستيو كالعاده الشباب بلا les champs كاملين ماشي vides. راه لقيتي un seul champ vide، شنو غادي نقولوا ليه؟ MessageBox.show champ vide attention. Else، دابا عمر لي les champs كاملين. Donc شنو غندير؟ شو la méthode اللي عزلنا نخدموا بها؟ كما قلت لكم، donc غنحاولوا نعمروا، نكريو واحد ال formateur F objet ونعطيوه les text box كاملين. Donc نعطيوه ال nom ونعطيوه ال prénom ونعطيوه ال salaire brut ونعطيوه taux TGR من les text box. Donc من بعد هاد bien sûr هاد l'objet F غناجوتي في la liste L ديالي. Donc تنعمر L, en même temps شنو خصني نعمر؟ خصني نعمر حتى ال combo box. Donc ناجوتي الكود ديال هذاك ال formateur. Donc text box recherche هي ال combo box.items.add f.code.toString. En même temps نعمر حتى ال data grid view. Donc data grid view 1.rows.add ونعمر ال data grid view donc بال code وبال nom و prénom، salaire brut وال taux. وعاد من بعد منين اجوتي نفيدي les champs، حيت اجوتا صافي les champs يتفيداو. نعيط على comment vider les champs. هنا فين تنفع la fonction vider. Donc بلاص ما نبدا عاوتاني نكتب الكود كامل ديال vider، ها هو نكتب هاد خمسه سطوره كاملين، هنا غنعيط directement على la fonction vider باش نفيدي les champs. Donc هنا l'avantage ديال les fonctions. Très bien. هنا كاين واحد كي يقول لي: استاذ، حتى هنا جوج سطوره، قدر بلاص ما دير add تعيط على la fonction mise à jour. حتى هي صحيحه صراحه هاد la fonction اللي استعملت، واخا ثقيله هاد la fonction ولكن مزيانه هاد la fonction. شتا دير mise à jour؟ تتسوبريمي ال combo box كامله من les éléments، تتسوبريمي data grid view وتتعاود تعمرها كامله من la liste L اللي عندي عامره. Donc نقدر هنا بلاص من اجوتي هاد جوج سطوران نديرهم en commentaire. Donc فين وصلنا؟ هنا. Donc هادو غنديرهم en commentaire وغندير ولا ندير deuxième méthode، نديرها en commentaire. تقدر تعيطوا على la fonction mise à jour. Donc la fonction شنو سميتها؟ قلنا la fonction MAJ, donc mise à jour. نعيطوا على la fonction mise à jour directement. Donc ونسيبريميو هاد جوج سطورا. Donc هادي طريقه اخرى، غنرجع هادي en commentaire ونعيط بها. قلنا على fonction vider, try catch. هنا درنا راه كان شي problème، donc راه كان شي مشكل، par exemple ال salaire دخل ليا بلاص ما يدخل ليا entier دخل ليا شي حرف. ديما ديروا les try catch، وتقدروا ديروا هنا salaire non valide. Sinon تقدروا ديروا نيشان try catch، تديروا كيما قرينا هادشي في les exceptions، تقدروا ديروا directement هنا par exemple exception. Donc تعيطوا على la classe exception E وديروا هنا بلاص ما ديروا message من عندكم، ديروا ال message ديال l'exception. Donc هنا ما نسميش، نسمي E واحد، لان راه سميتو E عندي مشكل، لان l'événement déjà هذا سميتو E، يوقع لي واحد l'ambiguïté، غنسمي E 1. تقدروا هنا ديروا نيشان message E 1.message. هادي درنا هادشي الشباب درنا هادشي في l'orienté objet. Donc هنا في ال message box.show راه قاعد اي exception وقعت لي غيتافيشي ليا ال message ديالها وما يتبلونطاش ليا ال programme. Donc هادي مزيانه. Très bien. Donc هذا سالينا le bouton ajouter، عقلوا عليه. Donc كرينا واحد l'objet F، عمرناه من les text box كاملين الا الكود لان كي incrémente automatiquement، اجوتيناه في la liste واجوتيناه في ال combo box ال code، واجوتينا في ال data grid view les champs كاملين، ال code, virgule, le prénom, ainsi de suite. Très bien. وش فيدينا les champs. هادي المهم، هادي راه بغيتو ديروا هاد vider زوينه. راه كاين اللي كاع ما تيخدم بهاد vider، اللي ما بغى يخلي les champs عامرين نقدر ما ديروش كاع la fonction vider بحال هكا كاع، ولكن حنا خليوها. Très bien. دابا غندوزو، درنا ajouter، غندوزو supprimer. Donc بسم الله، donc deux clics، غنحاولوا نشرحوا l'événement supprimer. Donc button n supprimer clic. Donc كيفاش غنديروا ليه؟ Donc هنا هاد l'événement supprimer ساهل. Donc هنا شنو لاحظوا؟ كاين بزاف الطرق الشباب، ديما ما كاينش طريقه واحده، كاين بزاف الطرق. بحال دابا الطريقة اللي خدمت supprimer، تنقول ان supprimer par ال combo box. تقدروا حيت supprimer تقدروا تفكروا بزاف الطرق. دابا كيفاش غنفكر؟ غنفكر هذاك l'élément اللي sélectionné هنا في ال combo box، اللي sélectionné في ال combo box، par exemple هذاك الكود اللي sélectionné هو اللي غن supprimer. Donc باش نعرف، pardon، supprimer قلنا، donc باش نعرف l'élément supprimé في ال combo box ولا l'indice supprimé، كاينه هاد selected index قلنا. Donc ال combo box سميتها point selected index، نحطوها في i، صافي. تنعرفوا l'indice sélectionné في ال combo box، يعني الترتيب، واش l'indice 0 هو الاول، l'indice 2، l'indice 3. Donc هذا ماشي الكود، تعطيك على l'indice sélectionné. وغنديروا ال بوين ريموف ات اي، غنسيبريميو من la liste L، وغنسيبريميو aussi منين؟ غنسيبريميو حتى من ال combo box. Donc combo box بوين ايتيمز بوين ريموف ات اي. وغادي شنو غادي نديرو هنا؟ Donc عيطنا، نعيطوا على la fonction mise à jour. Donc هاد la fonction mise à jour اش دير؟ Donc قلناها باش تعاود دير ليا ال mise à jour ديال اش؟ ال mise à jour ديال هاد data grid view، وتعاود دير ليا ال mise à jour حتى ديال ال combo box. Vous avez compris؟ Donc normalement هنا ماشي ضروري ن supprimer هادي، نديرها en commentaire. Donc هاد le stagiaire غادي redondance، لان هاد mise à jour déjà فيها تتعاود تعمر حتى ال combo box. Donc est-ce que vous avez compris؟ Très bien. Donc مزيان. هنا remplir zéro ماشي ضروري نديرها. Donc هو شنو قال؟ قال puisque باش ما نخليش les champs خاويين غندير remplir zéro باش تعمروا لي les champs zéro. ولكن هنا خطا، نسى بالله يقدر يكون اصلا la liste ملي supprimيت هذاك l'indice ما بقى فيها والو، ولات خاويه، غتخرج لي. راه لاحظت هادشي اللي وقع لي قبيلة ملي cliquيت على supprimer، هذه هي اللي خرجت لي l'exception erreur. Donc هذه ما خصهاش دير، هذه خطا، هاد السطر خطا، نحيدوه. Très bien. Donc مزيان. Donc هنا تعيطوا على mise à jour. كاين ال méthode الثاني بغيتو، قلنا ماشي ضروري تخدموا بهاد mise à jour، تقدروا ت supprimerيو من ال combo box وت supprimerيو حتى من ال data grid view. Donc ديروا data grid view 1 point rows point ريموف ات اي، صافي، وما تخدمش كاع بهاد mise à jour. Vous avez compris؟ Donc مزيان. Très bien. Donc هادي supprimer, donc mise à jour. Donc شوفوا هادشي واش jusqu'à maintenant je crois داكشي صحيح. هنا واحد la remarque، خصو يعيط على la fonction vider، حيت دابا puisque حنا supprimينا ن viderيو. Donc très bien، حتى هنا نديرو vider les champs، هنا ندير واحد la fonction vider، صافي، ن vider les champs. مزيان، très bien، باش ننظموا الامور ديالنا مزيان، حيت دابا مني supprime، donc هادي ماشي هادي modifier، pardon، قلنا حنا باقيين في supprimer. Donc supprimer قلنا هنا ملي درت ال mise à jour حسن ندير vider. Très bien. Donc هادي طريقه. Donc الشباب كاين كما قلنا بزاف الطرق، حنا دابا حنا نشوفوا طريقه. Donc نشوفوا دابا هنا واحد la remarque، قلنا ديما خصكم ديروا الشباب try catch، ما تعرف توقع شي مشكل، حيت دابا ديما انت خدام وتخدم ليا ب try catch، au cas où شي مشكل راه غادي تحلو. صافي، دير try catch، وحسن كما درت قبيلة دير try catch وقول ليه حتى ال message، بحال دابا دير هكا، تعطيه حتى شنو هو ال message اللي ت afficher لنا ال message. Très bien. غندوزو le bouton modifier. Donc bouton modifier، donc خصنا بحال دابا supposons modifiينا واحد le formateur، donc خص داكشي ت modifier في la liste ديالنا L، وت modifier حتى bien sûr تعاود ت recharger، دير la mise à jour ديال هاد data grid view، تعاود دير mise à jour ديال هاد ال combo box. Donc غنشوفوا l'événement bien sûr modifier. بسم الله. لاحظتوا هاد l'application راه شوية طويله، فيها شوية الخدمه، ولكن سهله. donc اول حاجه، هاد ال mise à jour نفس الحاجه، غن supposer انا تندير ال mise à jour على حساب داك ال selected index ديال ال combo box. donc هو غي sélectionner هنا في ال combo box واحد l'élément وغندير ليه modifier ديالو. donc غناخذ اول حاجة selected index في ال combo box باش عرف شنو هو داك l'indice اللي غن modifier، وغن modifier في la liste L de i point nom égale à texte nom point texte، L de i point prénom، L de i point salaire brut و L de i point taux TGR. Très bien. مزيان. ونعاود نعيط على la fonction mise à jour باش ت mise à jour شنو قلنا، ال data grid view وال combo box عاود ت mise à jour. وحاجه اخرى، نعاود ن vider، نعيط على fonction vider. ديما نعاود ن vider les champs ديالي. وديما هادشي قلناه انا، donc ديما خصك دير try au cas où نسينا شي مشكل باش يبان لنا شنو هو ديك l'erreur. donc try catch. Très bien، سالينا modifier، سهله. donc modifi ينا في la liste L ديالي ديال les objets، وهذيك la liste استعملتها، هاد la liste استعملتها باش ندير la mise à jour ديالاش؟ ديال ال data grid view ديال ال combo box. صافي، سهله. و vid يت les champs كاملين، صافي. Très bien، مزيان. دابا modifier درناها، شنو بقى لينا نديرو؟ Par exemple، bien sûr، trier. هاد trier par nom، donc قلنا هاد trier غتشد لنا هاد الشيء، غت trier لنا ال data grid view par nom. نشوفوا هاد الكود ديالها زوين. هاد trier الشباب نقدروا نديروها ب deux méthodes différentes: يا نديروها ب l'événementiel، ن trier و نيشان ال data grid view، يا نديروها ت trier ليا la liste كاملة L. Donc هادي في شي exercice من بعد ان شاء الله غالبا غنطيحوا في هاد القضية وغنديرها لكم deuxième méthode في شي وطني، نديروها كيفاش ن trier و في l'orienté objet واحد la liste selon واحد par nom. Donc نعقلوا عليها ان شاء الله ونحاولوا نتفكروها نديروها، حيت مزيانه، تتحط هي بزاف في الامتحان الوطني. Donc le bouton trier، donc هنا trier راه حتى خدمت بال data grid view، donc tri يت غير ال data grid view، ما tri يتش la liste L حتى هي. Donc تنديرو sort، la fonction sort كاينه بال data grid view، donc fonction point sort، تنعطيها شنو هي la colonne اللي باغي ن trier بها. انا باغي ن trier بال colonne الثانيه، هي le nom. Donc غنقول لها data grid view 1 point columns de 1، وباغي ن trier de manière ascending، يعني ascending يعني ascendante، يعني من الصغير للكبير. تقدروا ديروا العكس، descendante. Donc list sort direction، la direction ديال من الصغير للكبير. صافي، سطر واحد. بغينا نديروها بالطريقة الثانية ب l'orienté objet، فيها شوية الخدمه، تنوريها لكم من بعد ان شاء الله. Très bien. Donc شنو باقي لنا؟ Les événements. باقي ليا l'événement هذا ديال ال combo box هادي، حيت قلنا شنو قلنا؟ قلنا راه sélectionn يت واحد l'élément في هاد ال combo box، خصنا هاد les champs يتبدلوا على حساب هذاك الكود اللي sélectionn يت. Donc غن cliquer deux fois، l'événement par défaut هي combo box selected index، تت généra par défaut selected index changed. يعني ça veut dire quoi selected index changed؟ يعني ملي تت sélectionner واحد l'indice جديد. Donc شنو غيوقع ملي ت sélectionner indice جديد؟ Donc غنعيط facilement على la fonction remplir اللي créé ت قبيله، غنعطيها remplir، وال position اللي غنعطيها نقول لها غت remplir ليا من la liste L، غتعمري ليا les champs، وشنو هي ال position؟ هي combo box point selected index. هذاك ال position اللي م sélectionné في ال combo box هي اللي غتعمري بها. Donc نفس تنفع les fonctions remplir. كون ما كناش كاتبين la fonction remplir، كان خصنا غادي نكتبو فينا هو remplir، هذا الكود كامل غنجيو ن copier وه وغير خصنا نكتبوه هنايا بلاصة remplir. Donc فيما نحتاجو نعمرو، حيت باقي غادي نحتاجوه في بلاصة اخرى، في واحد l'événement اخر. Donc هاد remplir خصنا نديروها غير هكا، مزيان. Donc l'événement اللي باقي ليا نفس الحاجه، خصها تكون في ال combo box، في ال data grid view الشباب. Donc ملي غن sélectionner في ال data grid view واحد la ligne، هذيك la ligne اللي sélectionn يت خصني ت modifier هادشي على حساب هذيك la ligne اللي sélectionn يت. Est-ce compris؟ Donc ال code غت cliquer deux fois. Donc كاين les événements، كاين هاد l'événement cell content click، هو par défaut، حتى هو مزيان، تقدروا تخدموا فيه، ولكن انا احسن تنفضل هاد cell content click. فيه واحد المشكل، كما قلت للاصدقاء ديالكم، ان cell content click خصك ت cliquer فوق ال contenu. بحال دابا تكون مدخل هنا الكود غير واحد، خصك تجيب ال curseur فوق واحد وت cliquer، هذه صعيبه. انا بغيت ت cliquer غير فوق ال cellule. ماشي فوق ال contenu ديال la cellule. Donc هنا غتمشيو ماشي content، donc غتمشيو l'événement واحد اخر. Donc غنمشيو les événements. راه لاحظتوا غتمشيو لهاد l'événement ماشي content click، cell click. هذا زوين، يعني غير تتكليكي على la cellule تيتلونسا هاد l'événement بلا ما تمشي تكليكي على ال contenu ديال la cellule. Donc غنكليكي هنا deux fois باش يتجينيرا. ها la fonction générée. Donc هاد la fonction data grid view 1 cell click. Donc عندها bien sûr sender، object sender، وعندها هاد ال sender قلنا تيعود على شنو؟ على ال contrôle اللي envoyé لي l'événement، يعني ال data grid view. وعندي عاوتاني ال data grid view cell event arg e. هاد e ديما تتعود قلنا على l'événement، تكون فيها بعض المعلومات مهمين على l'événement، بعض المرات تنحتاجوهم، بحال دابا غنحتاجوهم في هذا الكود في ال data grid view. Parmi les rares fois اللي تنحتاجو هذيك e، غنحتاجوها علاش؟ حيت دابا ملي قلنا ملي غادي نكريكيو على هنا على ال data grid view، خصني نعيط على remplir، نرومبليسي هاد les champs، ولكن غنرومبليسيهم بواحد ال position. Donc غنقول دابا ديك la liste L اللي غادي نمشي نقول منها la fonction remplir، راه عقلتو، خصني نعطيها ال position اللي مسيليكسيونيا. Donc كيفاش نعرف ال position اللي مسيليكسيونيا في ال data grid view؟ في هذاك تنعيطوا على داك l'événement اللي عيط ليا هاد الخصائص هاد e. Donc الخصائص ديال l'événement اللي صيفطاتو ليا ولا اللي انفوياتو ليا ال data grid view، تنقول ليه e point row index. Donc عقلوا عليها باش تكونوا في هاد l'événement ديال ال data grid view cell click وبغيتو la ligne sélectionnée، l'indice ديالها تدير e point row index. مهم هادي، عقلوا عليها الشباب. Donc غتعيط على la fonction remplir. دابا supposons كيما قلت لكم ما كناش دايرين remplir، خصك تعاود هاد الكود كامل ديال remplir، هذا كله خصك تكوبيه. كي راحتو تنغومبليو من la liste L، تكوبيه وتنزل وتكوليه. Donc شي الخدمه وتكولي هاد الكود كامل هنا. لاحظتوا كاين هاد الدري دار une deuxième méthode، ولكن ثقيله هادي، ما نقولهاش لكم. هادي دار واحد ال boucle de recherche، ما عندنا ما نديرو بها. هاد la méthode اللي قلت لكم هي اللي ساهله. Donc très bien. Donc remplir، وديما ديروا try catch وقع شي مشكل، حيت نتوما ديما الشباب في l'application تكون عندكم des versions. هادي راه حنا حيت تنتيستيو الشباب، هادي ماشي application، je répète، qui est complète، غير تنحاول نشرح لكم d'une manière rapide les contrôles اللي كاينين. Est-ce que vous avez compris؟ Donc من بعد ان شاء الله راه غنديرو ان شاء الله نحاولوا نديرو شي application بال design ويكون داكشي ان شاء الله. Donc نفس حاجه، راه كان شي مشكل try catch وقولوا لنا شنو هو المشكل اللي وقع لينا. Très bien، مزيان. دابا تقريبا باقي ليا غير هاد les événements importer، exporter، quitter. هاد importer و exporter، quitter راه تقريبا بحال هذاك الشيء اللي كنا درنا الشباب في C#. كنا درنا واحد importer و exporter في C#، ودرنا plusieurs méthodes، درنا بال sérialisation XML، بال sérialisation binaire، ودرنا حتى بال texte، importer و exporter fichier texte عادي. Est-ce compris؟ Donc نتوما ديروا ب la méthode اللي بغيتو نتوما على حسب l'énoncé ديال الوطني. واش قال لكم؟ بغاو l'exporter sérialisation XML، بغاو. Donc انا نوريكم الطريقه وحده وانتم تخدموا اي طريقه عطاوكم، تكونوا حافظين الكود ديالها وتصايبوها. Donc غنبداو deux clics، غنكليكيو deux fois باش نكتبوا هاد l'événement. غنبداو ب importer، donc on clique deux fois sur importer. Très bien. Donc لاحظتوا la fonction générale، la fonction اللي اجوتا في l'événement. Donc importer tool strip menu item click. Donc l'événement click. Donc غادي نبدا بسم الله. Donc اول حاجه راه لاحظتوا ملي تنكليك على importer خصو يخرج ليا واحد open file dialog باش يقول لي sélectionner. كما تشوف les applications، خصو يقول لي sélectionner le fichier اللي باغي تامبورتي منه. هذه راه ساهله، تنديروها بهاد l'événement open file dialog. Donc شنو l'événement هاد pardon هاد l'objet open file dialog ملي غتجيبو؟ Donc ما تنساوش غتمشيو les contrôles. Donc ها هو غتلقاو هاد open file dialog. Donc هنا غتشدوه غتجليسيوه الشباب عندكم باش وغيتكريا لكم واحد l'objet open file dialog. ضروري هادي ديروها الشباب. Donc هاد open file dialog هو اللي تيمكنلك باش تفتح les fichiers ديالك. Donc ما تنساوش تجليسيو هذاك باش يتكريا واحد l'objet open file dialog 1، وغتقول ليه point filter، تعطيه واحد الفلتر، غتقول ليه ملي غادي غتافيشي ليا كاع les fichiers texte بوحدهم par exemple. لا تقدروا تعطيو الفلتر اللي بغيتو، تقدروا تخليو les fichiers كاملين. Donc هنا donc on filtre le type de fichier de l'enregistrement. Donc هنا étoile point txt قلنا هما les fichiers. Texte. بغيتي دير étoile point étoile تخلي كاع les fichiers، فهمتي؟ ماشي مشكل. Donc انا puisque غن importer غير من واحد ال fichier texte، حيت انا دابا هنا خدام غير ب les fichiers txt. Donc هنا فلتر، قلنا open file dialog un point file name. Donc غتسمي هذاك ال file dialog اللي غادي تفتح لك، غتسمي par exemple formateur. هذا غير السمية ديال هذاك ال fenêtre اللي غتعزل فيها، قلنا اللي غتخدم بها ال fichier ديالك. من بعد غادا دابا نديرو شنو؟ Donc اول حاجة غن afficher open file dialog 1.show dialog. Donc if égal dialog result point ok. Donc غن afficher دابا ال show dialog، غت afficher لنا قلنا l'écran، وغادي ن sélectionner واحد ال fichier وغن cliquer على OK، ماشي annuler، راه cliquينا على OK. Donc غادي نبداو l'importation من هذاك ال fichier. اول حاجة هادي غتعرضوا الكود اللي درناه الشباب، وريتو لكم هذا الكود درناه في ال C# العادي. درنا ثلاثة الانواع ديال الكود، درنا ال sérialisation binaire، XML و texte. هذا الكود اللي خدام به هنا هاد le stagiaire، قلنا غير l'importation texte. Donc اول حاجة غت créer واحد stream fichier، donc égal open file dialog point open file، نعقلوا عليها، وتدير واحد stream reader s égal new stream reader، وتعطيها le fichier، le nom ديال ال fichier اللي عزل، ال chemin. Donc هاد open file تعطيني ال chemin ديال ال fichier. Donc هاد stream reader غن tester if fichier différent de null، يعني تعزل واحد ال fichier، غندير string line égal s point read line. هنا غادي نقرا كل مره، غنعمر la liste ديالي. Donc l point add، هادشي درناه في ال C# الشباب. Donc ملي هاد ال boucle while ملي غتسالي غتكون عمرات ليا la liste l. Très bien. Donc غنديرو s point close. من بعد اش غندير؟ غندير mise à jour، يعني باش ن vider par exemple les champs. وهنا نفس حاجه، هاد remplir ن vider، pardon، mise à jour باش نعمر data grid view ال combo box. وهاد remplir zéro حتى هي هادي خطا، لان تقدر يكون ال fichier ما فيه حتى سطر، donc ما يمكنش remplir. Donc هنا هادي erreur. Donc مزيان. Donc ما تنساوش s point close، هادشي درناه، ça y est، وغتسالي ال if ديالنا. Très bien، وسالا l'événement ديالنا. Donc هذه هي donc comment importer من واحد ال fichier يكون عندك déjà عامر ب les données ون importer ونعمروه. غادي نشوفوا la dernière، باقي لنا جوج. هاد quitter ساهله، this point close. بالنسبة لهاد exporter نشوفوا الكود ديالها، نفس الحاجة تقريبا. Donc هنا غير هو bien sûr بلاصة ما غت créer واحد l'objet، غت créer واحد l'objet open file dialog، غت créer objet، لان باغي ن sauver، exporter، enregistrer، غت créer واحد l'objet bien sûr save file dialog. Donc غنجيو هنا غتقلبوا عليه، donc راه تو save file dialog، غتجروه هنا باش يت créer لكم هذاك l'objet. نفس الحاجة تقريبا، نفس ال code، save file dialog point filter باش ن afficher، باش ن sauvegarder par défaut في des fichiers texte par exemple. وغديروا ت lancer هذاك save file dialog point show dialog. راه كان راه عطاك OK، sélectionner واحد ال fichier فين غت sauvegarder. غتخدموا دابا ب stream writer كما درنا في ال sauvegarde fichier، وغتقرا من la liste l ديالك، غت sauvegarder في هذاك ال fichier. Donc s point write line، le code، le nom، le prénom، ainsi de suite، و s point close. Très bien. وديما الشباب كما قلنا try catch في كاع les boutons. Donc وهاد راه قال لكم في l'énoncé، قلنا sérialisation XML ولا sérialisation binaire نفس الحاجه، تتبدل غير هاد la partie. Vous avez compris؟ Donc je crois غادي نحبس هنايا، شفنا كلشي تقريبا. كانوا des erreurs بحال هذيك remplir zéro كتدير لنا مشكل، صحناها، صافي مبقى والو. Donc غادي نحبس هنا ونتمنى تكونوا فهمتوا مزيان l'application. الشباب راه شوية طويلة ولكن مزيانه، راه testيتو هاد l'application بحال بديتو دابا في المعقول، بديتو تعرفوا تصايبوا واحد une petite application، une petite formulaire، ماشي application، formulaire في ال mise à jour. Donc نتمنى تكونوا فهمتوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.